Kazam ta hote bu hoksong ang tongo modu de bruma norok nai tongo live ma tv o paran bu mongke sombosoron para Moratonpur area borok bai kok sanmu jongkhang borok ni number bo rirwana norok borok bai bokok saimano tini nasol gothna hangke obhaisrai rokni mahaisrai kaham rokni sakani bumani maya komorok ni phayo tipra rokni bisingo kobang kok nukjagai tongkhongmani gothona omahaisrai rok tibusarai chikon rok tibusarai kaham rok omuti sarai rok no buma yakari thangmani gothna obo katalya omai khlaino tini bo kapjak chini logiwo yakari thangmani gothna thanai 23 tarik December ni 23 tarik basa khorong nyo yakari thangmani 23 tarik sarik ni prai 3 ta tamani somoyono basa khorok nyo khibuoi basa khibuoi kalangkha thaiya thada thaikia thada thangka 23 tarik kamamani tabuk sujara kunung jaga kri khobor manja kho boro thangka boro thangya thada thaikia thada thangka boi baida khari thangka abo tabuk sujara boro khobor manja kho han bagasi hinke norokno photo ri rwana norok kisa mankhe sahordi bini photo sungri renai phone number bori renai o boroni phone number logi mobile tongo bini tabu hingke switch off 6009105 obo hingka kha je bori kamana bini amani number taise saperna 6009105 obo hingke kamanai borini mobile number hingke borok no bini amano nukhangke o photo je rejak norokni biskango o photo no nugui norok jodi sinika borino sinika hingke kisa sahorjak dei kathangda tong kuthaiya tong khobor manan nangmani bagui norok sahordi 8837228998 ang taise sapirano bini amano nukhangke norok o number sahordi number wngkha 8837228998 o number norok kihe sahorjadi borok kaplaimani belai khena marung tokha tei khoroksa sarai hingkangke nok bisingo habai kabui tongo hingke tabo obo kabjakno hingke asol gothna hingkangke norok singni kakan bungkhe sasidi ane an ke bachun de mata ngai ang sanai tabo ta puila bufur kama kha norok bahai ki saimon ka bro ki saikena ang son rai tong yu ngai bonang saka sonana no himya no go gang tong nai yang pono haban ang hain chata bo ang pono noi tong na ang nokon tong nai gang pono sali ya kong pono agi bo bo ma king tong go ga phumu mi yang tija ang phum tija phum tem ko ke ba na sap saya gang u bo ang nu phre ke ba na saya ma sap sa mani u ani darang basa hai ni sau ge bor phum tu yo bor katham tule tu basa ma sam ba ma sa bui be kok sau na ge sau ge dar bo phayo apro dar bo tongo ge bo ang sing ka me dar phayo bo phuma ma ba na sabur ge jora be za ka an basa bai yuko nung re khana ni ang ani bang bagi ang tang bonoi tang na samya ini bos apa pro engkau ang monok kerei bos ini biar ya pro engkau basi masa payung pakai no sab tong ini bonus engkau engkau bos satu tong pro ang bolong kau sanai tong yu neng son rai tong pro bos satu tong acha engkau cara pami cara ini orang sih ini humpu acha engkau basi Singapura engkau ang sembia ba obah kau tanah bonok tanah ini nyai hanya tong ang babin tong kau engkau banu saya kau bos jaga tanah kau patut kerei boro salamini bojagan sokya nga ba hainga kanyo apro soba batar nga basi nga ngal mu sonu jiti phe buru kai beng thangsa ni ang nga boro bujen thanga ngom ruk basamang beri tong yo ang kari gang wa phakji phini kya wa phakji phainai abor ke nu phle gang sanga sim banam borong no beng thamang sa mane ga maya bo saw ang beri no thang mane kri thang lam bo ni yang bono apro to kha
ngangap kemon awiria ko nge apro ke bo thangka ni ang masung tongka norok sondai jong pro ongko bolongo nogo phaine phekengke nuglia sari go kento sarigo nuk phali angke aprun theke tapsu jora nogo kifil phayako pirugoi phayako nub nugyako khuspata bukunu kore bini phone number call khake switch off o bateni sapu ang des tong ayu ni sapu batai na cinta ko ni nama thangpuro nogo datang no kre nogo kre na nang thangmaro no nogru ni ye bobo no kre masum kre acha ama nang boro nang nogo halia da nang khadang suka ama nang boro thangka ang sejong thuimeya ama na anu maya nang geda na anu khari geda na anu khibe bahike galangkha tabo sangsare chikon tam khalai nai sabo sang songjar nai sung tabo samna ama nung nai sin logi sabo sang sabo marago thunai sung deleng kabe tonglayo ama sung na phadi tirpurawo chini tipra sabo songo mahai sarai kaham rokno basa sarai chikon ro tui kalangai kharlai mani gothana kabang man bangai phakya omorokno sing maka susinai je jaga thangai bo omahai busa ganang rok bai busa ganang buri bai cholnai rokno bo sing maka sunai ingya khe omahai sarai tebo deranai tabu bumani mayaman glak bumani adorman glak borokni saga bumani hamari tonglak naikol jaglak phurung jaglak kaham kenglak omhai sarai kaham derai phaisinai bufa ajinan bagai saranan bagai onyo jaga thangnai busabutunya nani tonglak saranai khangnai tonglak omsuk sarai rok songoi sarnani niji solinani abo sombobya hani bagai buma omuti busa ganang rok bai kaijak rok bai je sala solinai rok no bo sung kisa sikha marnai teke sa tabuk omutui khe sarai kaham no khibiwo nyai busas kelui nya khibiwo je buri khari thangnai khari jodi thanggang khe khari thangnai rokno sing abrok no bo ma phurungnai je jaga sogoyo ekta norokni bisingo bulaima tulaima te tong buskango kre kuno phone kre bulaima walaima te tong kre borokni nogo phai naiphaimani borokni nok bonorokno phungan bulaima bo kre toklaima bo suklaima bo kre emon ki borokni parani bukhokte borokni khokte hingangke susun songriya samung tangriya omsukke jotna khlaibono sarai tongmani sing khanamani abon pore bo busa khorognoi bo bai no kaijagoi je busa khorognoi je asaimani abono tabo suktorini yakar klang thango nga bo te kaisa jaga thangi bo ara asari bo han hai bo obahai khlayo ne abo kaisa yong haising tongsio ekdom sitra tomung sitra obahai ke srai kaham no nosto khlaimani abo rokno singma muthanai je jaga nugui tongkhangke a jaga ni bono kari rohnang theng abai jodi khari thangke bono omuti tiripura rajyo omahai borok no jaga riya singanang ani moti hingkangke je jaga tongo norok kisa khobor honaning theng aro tongai bobo aba haning phinai je sala o burinyo khari talang thangnai jodi khari thangong kanga khari talangnai a sala bobo onyo jaga thangai onyo buni bihi boi choliunai o buri bo onyo sala boi choliunai engko je busa totonglai nei bai klang thangmani asari klang thangman aborok kanga birman manai aborokno singka suya kate kebo kasunai tongla khani bagai norokno koyo nugui tongkhangke on numberon call khlai kisa singno sakhanan bagai borok mukhongo kha khamlai tonglai phano bukha dukhu nanglai tonglai phano obo ang ti phaimani ani anu bak tihni rumani obo khe sar bijes hingga sar captain sar somor borok khorokta mili ano je omhai blanket bagai di je masumya rokno hnei kalang thangmani abo sang norokno riklang thangdo obo ang riya borok sirmani hingke asung ko hingke borok ni nok nang tasing norokno phungna pokoi thangka borok nok bukya phungchin yang saksidi omong ke borok nok asik dutei sanang liya absing nglasinai ingkat asing mahambai